بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, росуцоял, тӀадачӀарал гьалбалги, баркула нилъеца кибго жиб-жиб къолеб жо, баркула, нилъер Рамазан моцӀ инаб буго. Ахирисеб 10 къо Рамазаналъул бищунго тӀадчӀей гьабизе кколеб абураб 10 къоги буго, гьеб 10 къоялъулги нилъеда хутӀараб лъала ункъо-щуго къо гурелъул хутӀараб батиларо, уже рагӀалде бакӀарун буго. Гьал къоялги руго нилъеца цӀакъго тӀадчӀей гьабизе кколеб, жинда жаниб Лайлатул Къадралъул сардалги жаниб бугеб, Аллагьас Къуръаналдаги абулаб бугеб: «ليلة القدر خير من ألف شهر», – абун. Лайлатул Къадралъул сордо, гьеб бугила цо лахӀзат нилъехъе щвананиги, сагӀат нилъехъе щвананиги, сахаб сордо нилъехъе щвананиги, 1000 моцӀалдасан хириябила абун. 1000 моцӀ ккола 83 сон. 83 сон гӀибадат гьабулев чиясухъ, гӀумру барав чиясухъ балагьиха нилъ. Нилъер гьев вукӀуна дедушкалаб, нилъесан чи росулъ бищун чӀахӀиял чагӀилъун йикӀанани, гьезул буго гьеб 83 сон. Гьев чияс бараб гӀумру сордо-къо малъун, гьев кьижарав, вахъарав, гӀибадат гьабураб, гӀибадат гьабичӀеб, кванараб, хӀалтӀараб, Аллагь кӀочараб, Аллагь рехсараб кинабго минуталги цадахъ босун, цо сордоялъ жаниб, нилъеца гьабураб цо лахӀзаталъ жаниб, гьадаб кинабго гӀумрудул кири нилъее щолеб сордо буго гьеб. Къасе гьеле бачӀунилаги абун гӀалимзабаца абулаги буго гьеб, гӀемерисеб 27-абилеб Лайлатул Къадралъул сордоян абун. Къасе сордо гьелъул ккола. Гьеле бачӀун Лайлатул Къадралъ, гьеле бачӀунеб душибги буго, нилъеца цӀакъго тӀадчӀейги гьабун, кӀвахӀаллъичӀогон, жакъа къоялъа байбихьун, гьанаб минуталъа байбихьун, нилъер жакъа гьанир рачӀараб гӀелмалде, Аллагьасе гӀоло гьанир рачӀараб, гьаниб бахъараб галиги. Нилъеца къасе нахъалъагӀан гьабизе бугеб гӀибадатги, рогьинегӀан рукӀун какалги, гьеб кинабго цадахъ малъун, нилъер Лайлатул Къадр сордо жаниб кколеб нилъер тӀадчӀей гьабизе ккола. Ва гьединго хутӀараб кӀиябго-лъабабго сордоялъги. Нилъеда лъаларо тӀасияб Рамазан моцӀ бачӀиналде нилъ чӀаго хутӀилищ, хутӀиларищ абун. Гьел, хириял диналъул вацал, нилъ тохлъизе бегьулареб заман бачӀун буго. ГӀемерав чиясе бокьун буго жакъа бигьаго гӀарацги щвезе, бигьаго магӀишатги щвезе, бигьаго гьабулеб жоги хех тӀубайзе букӀине, бигьаго гьаб дуниялги ине букӀине. Гьадаб бигьа унеб къагӀида нилъеда аварагас малъун буго, бигьаяб заманалъ нилъеца хӀалтӀизе гьабунани. Бигьаяб заманалда жаниб бигьаяб къагӀидалъ кин абун, дугӀаги гьабун. ДугӀа гьабурав чияс Аллагьас дугӀа къабул гьабунани: «Я БетӀергьанав Аллагь, дуца дир дуниялалъул ургъел бигьа гьабейин», – абун. Дуниялалъул ургъелда жаниб щиб бачӀунеб? Гьебго дуца тӀалаб гьабулебго дуниял. Гьебго мун хадуве ккерулеб гӀарацги магӀишатги, дуниял кинабго. Гьебго дур унтиги нахъе ине бокьараб. Ва гьединго дуца гьабулеб бугеб кинабниги магӀишат, кинаб жо бигьа ине къварагӀанани, цо дугӀа: «Я БетӀергьанав Аллагь, дуца дие дуниялалъул ургъел бигьа гьабейин», – абунани, гьелде жаниб бачӀуна гӀелмуги, гӀакълуги, кинабниги лъица гьабулеб магӀишатги, сахлъиги, кинабго долде жаниб бачӀуна. Цо гьитӀинаб дугӀалда жанибе. Гьеб дугӀа гьабейин абун нилъеда Аллагьас амру Къуръандаги гьабун бугелъул, гьеб дугӀа гьабизе нилъеда кӀочонеб буго. Гьелъ ракӀалде щвезе букӀин абулеб буго, къасиялъ байбихьун, нилъеца гьаб минуталъ байбихьун. Гьоркьоб биччачӀогон гьаб ахирисеб хутӀарал къоял Рамазан моцӀалъул тӀадчӀей гьабизе букӀине. Хадуб хасго цоги нилъер букӀунеб жо буго, гӀемерисезул гӀидалъул къо метер бугилаги абун, къасе рогьинегӀан хӀалтӀула нилъер руччаби. Дол хӀалтӀулаги тун бихьинал кьижизеги уна, метер свердизе ине кколилаги абун. Бищунго хирияб сордо гӀидалъул сордо. Метер гӀид бугеб къасе сордо буго бищунго хирияб, жаниб гӀемераб рахӀматал жаниб бугеб. Гьеб сордоги нилъеца гӀадада биччазе бегьуларо. Нилъеца руччаби рокъор хӀалтӀула, стол накрыть гьабулали абун, рокъор рукъа ракӀарулали абун, гьеб хӀалтӀулел заманалъ жаниб дозе абизе ккола: «КӀал чӀезе туге, Аллагьасе гьардела, Аллагь, мунагьал чуре, Аллагь, мун гурхӀайин», – абун. КӀиго рагӀи буго. ГурхӀулезе гурхӀулев Аллагь мун вуго, мун нижеда гурхӀайин абунани, Аллагьасул гурхӀел нилъеде щванани, унтарав вугони сахлъила, налъабал вугони ворчӀила, балагьал вугони балагьазда хвасарлъила, цоги хӀалтӀи гьабулев вугони хӀалтӀи бигьалъила, гӀилму цӀалулев вугони гӀилму щвела. Щай? Аллагьасул сифатазул бищун тӀадегӀанаб кӀиго сифат буго, сайиду сифатил абулеб, АрхӀамур-рахӀимин. Гьел сифатазе нилъеца тӀадчӀей гьабизе кколелъул, гьеб жо гьарулел ругонани, именно гьал къоялъ тӀадчӀейги гьабун, Аллагьас нилъее тӀаде рахӀму камутиларо. Гьанчи нилъер гӀемер заманги хутӀун гьечӀо, нилъер анкьалдали абун букӀана, уже анкьал тӀубала буго, ракӀарал чагӀи гьанир гьечӀо, ругел чагӀазеги гӀелмуялъул хабар бицине рачӀарал нилъер чӀахӀиял гӀалимзаби. Гьезда гьоркьосанги бищун Киназего уважать гьавулев нилъер кӀудияв гӀалим ГӀали-хӀажи. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀоцебесеб иргаялда нилъее кутакалдасан кӀудиял нигӀмат гьабу Аллагьас кьурал, лъагӀалида жаниб хӀеж абун, мавлид моцӀ абун, Рамазан моцӀ абун, кьижараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат гурчӀизабизе. Амма къасават цӀикӀкӀидал умматалъулъе ккараб унти ккола, дов цо макьу цӀикӀкӀарав чи радалисала цо чанго нухалъ дос будильник лъун букӀула кьабизе, чанго батӀа-батӀияб сагӀатги тӀаса бищун кьабунщинахъе сунккезабун кьижун, сунккезабун кьижун, нахъеги ворчӀун сунккезабун кьижун гъоб букӀула гъосул яшав. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъ ручӀун ругел киниги, гьаб Рамазан моцӀ лъугӀун хадурги нилъ гьадинан даимлъизе, гьадинан рукӀине бусурбаби лъица гьукъун ругел. Нилъеца гӀемер абула жугьутӀал абун, жугьутӀаз гьукъун гьечӀеблъи нилъеда бихьулеб буго Рамазан моцӀалъ, рачӀа нилъеца гьеб гӀайиб жугьутӀазеги рехичӀого, Рамазан моцӀалдаса хадубги нилъ бихьинал гӀадин рукӀине. Нижее щибдай бицила абун пикруялда вугеб мехалъ рекӀеде ккана нижеегоги васият-насихӀатлъун букӀине, гьединанго нужееги насихӀатлъун букӀине нилъеца цӀализе ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирруяс, ТӀабакъаталда хъвалеб бугеб васият, ГӀабдулхаликъ Гъуждуванияс жиндир васасе абулеб бугеб, нилъги гьезул лъимал рукӀин хал гьабун. أوصيك, жинца дуде васият гьабула, يا بني, я дир вас, بتعلم العلم, гӀелму лъазабиялдалъун. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее мадрасаби, мажгитал рагьун руго, амма рачӀунев чи гӀемерисев ккола эбел-эмен ратӀалъарал, яги эбел-эмен хварал, яги мискинал дуре-гьанире кьезе гӀарац гӀечӀел, яги эбел-инсуда тарбия кьун бажаричӀел, мадрасаялъ гӀаги куцеларудай абун, гьезда гьоркьор цо бичӀчӀарал умумузулги лъимал камилищ? والأدب, гьединанго адаб малъиялдалъунгийила дуде васият бугила жиндир, والتقوى, Аллагьасукьа хӀинкъи дуца лъазабиялдалъунги, في جميع الأحوال, кинабниги хӀалалъулъ. Щай сабаб абураб, щайгурелъидал адабги гӀелмуги гьечӀунани, гьев чи жиндир ватӀаналда тушманасул агент вукӀине кколаро, гьес жиндир ватӀаналъе гьабулеб зарал гьеб гӀула гьев агентлъун вукӀиналдасаги, чӀехӀиял гӀалимзабаз жодор рагӀабазда хъвавухъе. وعليك, дуца тӀадчӀей гьабе, بتتبع آثار السلف, салафу-салихӀуназул асаралда нахъ вуклъиналдалъун, ай гьезул гӀамал кквеялдалъун, وملازمة السنة والجماعة, агьлу-сунна вал-жамагӀаталда тӀадчӀей гьабиялдалъунги. Гьел щал абунани, ашгӀарияб гӀакъидаялъул, гьединанго ал-матуридияб гӀакъидаялъул, гьединанго ункъабго мазгьаб жодоца кколел, гьединанго Аллагьасде унеб нухалдехун жодоца инкар гьабуларел, нилъеда Дагъистаналъул тарихалда рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби ратараб нухалда. وتعلم الفقه والحديث, дуцайила фикъгьиги лъазабе, хӀадисги лъазабе. Цо чи хӀадис лъазабулев вугунани, нилъ досдехун квеш балагьула, яги фикъгьи лъазабулев вугони квеш балагьула. ХӀакъикъаталда кинабго нилъеда лъазе ккола. Гьелъ хъвадулеб буго хадубехун: واجتنب الصوفي الجاهل, мун цӀунейила жагьилав суфиясдасан. Гьеб жакъа нилъ хӀинкъизе ккараб жо, жакъа дун тӀарикъаталъул нухда вугинги абун дун вукӀи дие гӀоларо, какил рукну-шартӀ дица лъазеги гьабичӀого. Гьелъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб букӀаралдасан ккола, жиндир мугъила кӀиго чияс бекизабунила. Щив гьев кколев? Гьев вугила цо жагьилчи вугила гӀибадаталда тӀадчӀарав, гьединанго гӀалимчиги вугила жинца биччаби-хъанти гьабулев, щивго жиндир варагӀ-такъва гьечӀев. Жагьилчияс жиндир гӀамалалдалъун гӀадамал ккуккулила, гӀалимчиясги гьел ккуккулила биччаби-хъанти гьабиялдалъун, пуланав гӀалимасги гьабула, дие щай бегьулареб абун гӀадамазе нухал кьун. وسل الصلوات بالجماعة, нужеца как гьарайила жамагӀаталда. ХӀакъикъаталда масжидал руго, амма будунзабазда цӀехедал рачӀунел чи довго 5, 6, 7, 8, 10 чи. Нилъ гьечӀого рукӀине, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда рехсухъе, гьел гӀадамаздайила жодое щулеблъи лъалеб букӀараб анани масжидалда гьан тӀад бугеб ракьа, гьел гьелде хъурщунги рачӀинаанин абун. Нилъ гьеб хӀакъаллъун гьечӀого рукӀине, нилъер хӀакъалъулъги гӀадамаз абичӀого букӀине, нуж ифтаразе гӀоло рачӀунел чи рукӀана масжидалде, садакъа базе гӀоло рачӀунел чи рукӀана, кивха нужер Аллагь вугев, гьебищ доб дин абун абулеллъун нилъ гьечӀого рукӀине, хьул буго нилъеца диналдехун ганчӀаралел гӀадамазда бихьизабилин, нилъ ифтаразе гӀоло рачӀунел гьечӀеллъи, нилъ Аллагьасе гӀоло рачӀунел рукӀин. Хадубги хъвадулеасан ккола: وسل الصلوات بالجماعة على الدوام, даимго жамагӀаталда дуца как байила. Сайфулла Къадияс хъвалев, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда вирдазул бищун лъикӀаб бугила жамагӀаталда балеб как. بشرط ألا تقبل شيئا من وظائف الإمامة والأذان, дуцайила имамлъи яги как ахӀи тӀаде босун жал гьаризе мун лъугьинчӀо. Амма кканани, рес гьечӀо гьеб гьабичӀоги, цояс гӀаги гъоги гьабизе кколелъидал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وإياك, мун цӀунейила, وطلب الشهرة, гӀадамазда гьоркьоб машгьурлъи тӀалаб гьабиялдасан, فإن فيها آفات, гьелъулъ балагьал ругила. ГӀабдул-Вагьаб аль-Буни абун, Шамалъул гӀалимчи, муфтилъун толев заманаялъ дос абун буго чӀеларин щиб жо, цинги الظهور, загьирлъиялъ, يكثر الظهور, мугъ бекулин абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола машгьурлъи цӀакъ захӀматабищ. واختر الخمولة دائما, даимго мун вукӀайила вахчаравлъун, ولا تكتب اسمك في الحجج والوثائق, документазда гъоркь дурго цӀарги хъвагейила. Чан чи вугев, мадугьалас кредиталги русун жиндир цӀар гъоркь хъварав, амма мина ас бичизе ккарав. ولا تحضر محكمة القضاء, хӀукму абулеб бакӀалдеги мун гӀахьаллъугейила, ще, гӀемерисеб хӀукму ахирзаманиялде гӀагарлъанагӀан шаргӀалда данде кколареб букӀиналъ, мун гъолда тӀад рекъаравлъун гьечӀого вукӀине. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, букӀун, щив чи вугонигийила, хӀукму гьабулеб бакӀалда гӀахьаллъун, мекъияб чиясда зулму гьабулеб, гьеб хӀукму гьабулеб бакӀалда вугевщинав чиясда тӀаде Аллагьасул нагӀана рещтӀулин абун, гьеб нагӀана рещтӀичӀого вукӀине. ولا تكن كفيلا لأحد, мун цониги чиясе гъоркьеги чӀуге. ولا تدخل في وصايا الناس, мунила гӀадамазул васиятазда гьоркьовеги лъугьунге. Хвартиккун цӀалулеб заманаялъ дова вукӀарав мугӀалимас нижеда абулан, бищун цӀаларал чи рихулеб бакӀ бугила, дир вас, ирс бикьулеб бакӀин абун. Гьелъ Аллагьас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, ирс бикьи тӀамун течӀо, жинцаго бикьана, ще, нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, квешаб бербалай гьечӀого вукӀине. ولا تصحب الملوك وأبناءهم, дуца ханзаби, ханзабазул лъималаздехун гьалмагълъунги гьабугейила. Къуръаналъул аят букӀин халабун: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار, нужила зулму гьабулел чагӀаздехун гьетӀугейила, Аллагьасул цӀа нужеда хъатӀизе бугин абун. ولا تبن رباطا ولا تقعد فيه, дуца цо гӀибадат гьабулеб бакӀги бан, гъува жанив мун цинги гӀодов вукӀун, цинги жалги дуца хӀазирлъунгейила, ай гӀадамазе цевехъанлъи гьабун. ولا تكثر السماع, макъназухъ гӀемерлъиги дуца гӀемер гьабуге, فإن كثيره يورث النفاق, гӀемер гьелъухъ гӀенеккиялъ нифакъ тӀад гьабулила, ويميت القلب, ракӀги хвезабулила. ولا تنكره, дуца гьелде инкарги ккуге, فإن أصحاب السماع كثير, гьеб макъаналъухъ гӀенеккулел гӀемер рукӀиналъ. Ва нилъеда лъазе ккола ГӀабдулхаликъ Гъуждуванияс гьабулеб васият васасе букӀин жив накъшубандияв вукӀин халабун. وكن, мунги вукӀа, قليل الكلام, калам дагьавлъун, قليل الطعام, кванай дагьавлъун, قليل المنام, кьижи дагьавлъун. Ще, Аллагьас инсан дуниялалъул рукъов витӀун гьечӀев вукӀин халабун, чӀанда хъуризе, гъибат гьабизе, кидаго кваналев, гьекъолев кеп гӀуркьалда вукӀине, кидаго кьижулевлъун жив вукӀине. وفر من الخلق فرارك من الأسد, мун гӀадамаздасаги лъутайила гъалбацӀалдаса лъутулев киниги. Канзул МагӀарифалъул 193 абилеб аяталда Сайфулла Къадияс хъвалеб ккола, къуддиса сирругьу: فإن رأيت المريدين, дуда муридзаби рихьани, مع الأهواء, гьавагун цадахъ, лаззат, ихтилат, кепгун, والحقد, хӀикъдгун, والمجادلة, дагӀба-къецгун, ففر منهم فرارك من الأسد, мун гьездаса лъутайила мун гъалбацӀалдаса лъутулев киниги. والزم الخلوة, дуца халваталда тӀадчӀей гьабе, ولا تصحب الولدان والنساء والمبتدعين, мун вукӀугейила амрадалгун жо рахъуралевлъун, михъ-мегеж баккичӀелгун жувалевлъун, والنساء, руччабигун жо вахъувай гьабулевлъунги. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвалеб ккола, гӀемер руччабигун жо рахъурай гьабулев чи гӀакълу дагьав вукӀулин абун. والمبتدعين, гьединго бидгӀаялъул агьлуялдехунги дуца гьалмагълъи гьабуге. والأغنياء المتكبرين, гьединго чӀухӀарал бечедал чагӀаздехунги, гъозул жодорго понятияби рукӀулел рукӀин халабун. والعوام, гӀаммаб халкъи, كالأنعام, гьел ругила, ай, цинги ха, хӀайванал гӀадинха жал ругел гӀадамал, жал жагьиллъуда ругел заманиялъ. وكل من الحلال, хӀалалалдасан дуца кванай, гьабги кутакаласан кӀвар бугеб рагӀи ккола. واحذر من الشبهة, шубгьаялдасан мунги цӀуне. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалеб ккола, шубгьа хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел абун. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалелдасан ккола: من كثرة الحرم والشبهات منفردا, хӀарамаб жо гӀемерлъиялъ халкъалда гьоркьоб шубгьаяб жоги, بغوا, халкъусанила, ولم يلدوا ولدا ولا حفدا, я лъимал, я лъималазул лъимал гьаричӀила, إلا كفورا فجورا عاصيا أبدا. Кафурал, зулмуял, гӀисян гьабулел гурого абадиялъ бугинав. Гьел кӀванагӀан нилъеца хӀалалаб тӀалаб гьаби, кколеб дугӀа-алхӀам гьабун, нилъеца гьеб кванай, Халид асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, загьру гьекъолаго абураб киниги: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم абун. Доб бензин кӀиго батӀаяб букӀула, цо бензин букӀула бацӀцӀадаб, цоги бензин букӀула, доб бацӀцӀадаб гьечӀониги этил гьоркьобе жубараб. Доб этил жубаралъул цӀайи гьечӀонаниги, долъ мотор бихьизаги кколаро. Нилъеда бихьула, цо хирияб машина цо чиясул бугунани, букьа-букьараб шагьаралда бугеб колонкада аскӀовеги ун гьес бензин тӀоларелъи. бензиналъе гьесул хасаб колонка букӀулеблъи, чӀумазул истихара гьабулез цо 10 нуха чӀумал цӀарал, каказул истихараби гьарулез 10 нуха как аскӀобги чӀун бараб, макьил гьабулез макьил гьабураб, нилъеда лъазе ккола маххул къалиялъе жанибе тӀулелъул нилъеца мухӀканлъи гьабулеб киниги, 10 нуха, 100 нуха цӀикӀкӀун нилъедаго жанибе тӀулелъулги гьабиз. Цинги инсан лъугьула ахлакъал ругевлъун, нраваби ругевлъун, гьел нравабазеги нилъеда лъазе ккола условияби рукӀи, гьел условиябиги цӀуничӀого уммат гьелде щоларевлъиги. Цинги СагӀид Нуриси абун, бергьарав турказул гӀалимчи, жив цӀализе вачӀидал учителасда гъов гӀажаибго память бичӀчӀи бугев чи ватанила. Цинги гъосие букӀанила хал гьабизе кисаде гьасие гьаб щвана абун. Гъов учитель гъосул гъозул русулъе индал, гӀиги бачун вачӀулев вехьугоанила, жиб-жиб гӀиял кӀалалда бан бугоанила, ай таргьа, гъолъ гӀадамазул хур кунчӀого букӀине. Гьаб щибин абидал гъос абунила жив, рехъенги бачун вачӀулаго гӀадамазул хурзаби ругеб бакӀаласан вачӀулин, гьеб хурде кӀал бегьичӀого букӀине гӀияца жиб-жибалда кӀари бараб маска бугин гьабин абун. Рукъуве щведал, эбелалда цӀехедал, эбелалъги абунила жинца гьесие каки чурун гурунани, хӀузуралда гурони керен кьечӀин абун, цинги лъанила гъосул учителасда киса гъосие гъоб бичӀчӀиги лъайги щвараб абун. ولا تزوج, дуца чӀужу ячуге ما استطعت, дуда хӀал кӀвараб куцалъ, гьаниб жакъани ячичӀого цогӀаги кьуялищха? Ще, فتطلب الدنيا, дуца дуниял тӀалаб гьабизе бугила. ويكون دينك هباء في طلبها, дур динги гьуруда хине бугила, долъ тӀалаб гьабулебщинаб жо тӀалаб гьабулаго. Долъие холал рукӀана, долъие мебелал рукӀана, долъие фулана букӀана, долъие шуба букӀана, долъие бу цогидаб букӀана, гьанже плюс руччабазе машинабиги къварагӀана, кисаго балагьилеб русацулсин гьечӀеб машина. Гурищха? Вере цинги, а МухӀаммад, векеризе, вере ГӀали цинги, а векеризе, цинги байбихьула дов чияс дин бигьа-гьабун гьурудахъ лъезе. ولا تكثر الضحك, велъиги дуца гӀемер гьабуге. وفي الضحك من القهقهة, велъиялъулъила гьаркьал гьари рукӀулила, сират бахун гьечӀеблъидал жеги. فإن كثرة الضحك تميت القلب. ГӀемер велъанхъиялъ ракӀ хвезабулилелъ. وانظر إلى كل أحد بعين الشفقة. Мун киназухъго балагьейила гурхӀалил бералдалъун. Жиги-жуги капурчиясухъ балай гурхӀалил бералдалъун, гӀай аман, гьав хвасар гьавизеха гьечӀеб куцин абун. Нилъеда бихьула, жаназа аскӀосан улаго аварагас цӀехе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьаб лъир жаназайин абун. Ягьудиясул абидал жинца аби, гьаб напс бугила, жинда хвасар гьабизе кӀвечӀого жужахӀалъубе арабин абун. Гьелъ нилъер гурхӀел букӀин инсанияталда, хӀайваназда, жиги-жуги гъветӀ-хералда. ХӀайваналдаги гурхӀел гьечӀунани, гъветӀ-хергицинги бензопилаги бусун хъухъан балеб бугунани, цоцалъ вахӀшилъиги бугунани, унтарав щукъав хал гьабичӀого зулмабиги ругунани, щиб рахӀматалде нилъер Аллагьасул хьул лъелеб? وهو أرحم الراحمين, дов Аллагь гурхӀулезул гурхӀулевги вукӀун, нилъер щибго гурхӀелги гьечӀо. ولا تحقر أحدا, цониги чиги хӀакъир гьавугейила, гьав чӀегӀерав, гьав хъахӀав, гьав фуланав, гьав фуланав, нилъеда лъаларо хӀакъикъаталда къиямасеб къуялъ махӀшаралда лъица лъие шафагӀат гьабизе бугеб абун. ولا تزين ظاهرك, дуца загьир берцин гьабугейила. فإن تزيين الظاهر ينبئ عن خراب الباطن. Загьир берцинабиялъ кьолила батӀин инсанасул чӀунтараб букӀи. ولا تجادل مع الخلق. Халкъгун дуца дагӀба-къецги гьабуге. ولا تطلب شيئا من أحد, цонигиясдасан жоги тӀалаб гьабуге. ولا تأمر أحدا بالخدمة, цонигиясда амруги гьабуге хъулухъ гьабейин абун. واخدم المشايخ بالمال والبدن والروح, дуцайила шейхзабазе рухӀалдалъунги, черхалдалъунги, буцӀцӀудалъунги хъулухъги гьабе. ولا تنكر على أفعالهم, гьезул пишабаздехун инкарги ккуге, فإن منكر المشايخ لا يفلح أبدا, гьезде инкар ккулев чиясе талихӀ кьоларила Аллагьас абадиялъго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ولا تكن مغرورا بالدنيا ولا بأهلها, дунял-дунялалъул агьлуялдалъун гуккаравлъунги вукӀуге. وكن مغموم القلب دائما, даимго ракӀ ургъалилъ бугевлъун вукӀа, хвезе киндай дун хвела, лахӀдуялъул щибдай дир ккела, махӀшаралда щибдай дир букӀина, лъикӀалулел рахъалде Аллагьас дун витӀила, квешалулел рахъалдехун дун витӀила абун ургъалида. مريضا بدنك, дур черх унтаравлъун. Суфьяну Савриясул, цинги الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر гьабизе кӀвечӀеб мехалъ, лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагьиги гьесила чанги бикӀвашуланилан хъвалеб буго ал-Имаму ШагӀранис. Жакъа сехуялъ нилъеда цо мункараб жо бихьидал, рекӀедагӀаги квеш бихьизе ккеларищ? Нилъер цинги би нилъеца тӀечӀониги гъоз киниги. باكية عينك, дур бер гӀодулевлъун вукӀа, хасго радакье вахъун, خالصا عملك, дур гӀамал дуца Аллагьасе гӀоло гьабулевлъун, مقرونا دعاءك بالتضرع, дуца дугӀа гьабулаго хӀелулевлъун Аллагьасде, خالقا لباسك, дур ретӀел дуца, ай басрияб ретӀун, Аллагьасда цебе дур мискинлъи, хӀажалъи загьир гьабулевлъун, طالبا رفيقك صادقا, дуца ритӀухълъи бугев гьудул кколевлъун. Цо олигарх вукӀун гуроха, яги цо блатной вукӀун гуро, яги цо габур бицатав вукӀун гуро, Аллагьасукьа хӀинкъарав, мун мекъсавулеб мехалъ габур ккун мун лъикӀаб рахъалде цӀалев. ومسجدا بيتك, дуца масжид ккве дур рукълъун, гудекӀан кквечӀого, ومؤنسك الحق سبحانه وتعالى, дуца дур ракӀ гулевлъун Аллагьги кквейила. Гьеб буго ГӀабдулхаликъ Гъуждуваниясул васият. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьел васиятал ричӀчӀизе. Нилъ ккола уммат, бечедаб уммат, насихӀатазул рахъалъги, васиятазул рахъалъги, амма гӀамалалъул рахъалъ мискинаб уммат. Технологиялъул рахъалъ нахъе ккараб уммат, дуниялалъул рахъалъ яшав гӀодобе ккараб уммат, кинабго гьеб буго нилъ диналдаса руссиялдалъун Аллагьас нилъедасан бахъараб баракат. Зубаласан цӀад бангутӀиги, ракьалдасан хер бижунгутӀиги, батӀа-батӀиял унтабазул цӀад нилъеда гьадиб байги, гьеб кинабго ккола нилъ Аллагьасде руссунгутӀи. РачӀа нилъеца гьаб Рамазан моцӀ кквезе, хадубехунги нилъ руссулелъул. Нилъеца гьабги кквечӀого тезе, дол бахӀаразул медовый месяцлъун муцӀиндал доб мёд лъугӀулеб дозул, нилъее гьаб букӀине хвенегӀан, хун хадуги лахӀдиялдаги махӀшаралдаги, хасго алжаналдаги медовый месяцаллъун. والحمد لله رب العالمين. Халалъун гӀайиб гьабуге. Хириял диналъул вацал, гьаб цо дагьаб ракӀаризегӀан дун чӀун вукӀана. Гьанже нилъее гьаб гьабураб вагӀзаялъул, действительно, гьадин бицараб. Хас нилъее, нилъер росдал жамагӀаталъе цӀакъ къварагӀараб, именно необходимый абун гӀурус мацӀалъ абулеб рагӀи. Тема букӀана нилъее бичӀчӀарас, босарасе пайдаябха. Гьанже дида гьаниб бицине бокьараб жо букӀана, диналъул вацал, гьаб чӀахӀияб халкъ гӀемер бачӀунги гьечӀо гьанибе. Гьал гӀолохъабазул кӀалъаялъе нужеда бицун жо рагӀун бугищ гьанибехун микрофон лъаларо. Нилъер гьаб росулъ битӀун бугеб гӀадаталъул, гьав чи хвараб бакӀалда къватӀиб бикьулеб, чакар букӀадаб, пулав букӀадаб, гьадаб бикьулеб жоялъул хабаралда тӀад кӀалъай ккун букӀана цо дагьаб цебегӀан. Доб нилъер чагӀазда жакъа агьайла абун киназул тӀад рекъон квер борхула. Жидерго чи хвараб мехалъ, гьа, нуж садакъа гьабула бугелъулха, садакъадан нуж вахъун мун вугел абула хадуб. Садакъадан вахъун абула бугеб жо гуро доб. Рес бугев чияс лъедал, рес гьечӀев чияс налъи гьабизе ккола букӀун. Цо гьединаб кӀалъайги ккун дун балагьараб мехалъ батана, жидеца кафарат бахъун кьола бугеб жо абун. Мунагьал чурав хварасул, досул кӀалазул кафарат бахъун кьола буго жидеца пулавилаги абун кӀалтӀаги лъун, газель цӀураб пулав бикьула бугоан. Дица гьеб кафарат бикьула батанани, гьеб кафарат кинавго мустахӀикъав щив чиясухъе кьола бугищха нужеца? Дов кафарат щолев чиги вукӀуна, щоларев чиги вукӀуна. Садакъа щолев чиги вукӀуна, щоларев чиги вукӀуна. Гьединго закагӀат щолев чиги вукӀуна, щоларев чиги вукӀуна. Щолареб бакӀалъе кьунани, дуца кафарат кьунилан цӀарги букӀун, дур доб рияалде буссуна бугогури. Дур доб кафаратлъун ккола гьечӀогури. Хварасе гӀазабалъе гурого, пайдаялъе жо батула гьечӀогури хадуб гьабула бугеб. Гьадаб гущин гӀакъубаги бихьун, дос тӀубахъа дура пенсиялъул гӀарац. Лижниго рокъо хутӀараб магӀишат, или бесдалазул кӀалдиса бахъулабги гӀарац кафаратилаги абун кӀалдиги лъун, чакарги пулавги бикьун. Щоларев чиясе кьураб мехалъ, гьадаб гущин гӀакъуба бихьун, гӀумруялъ гьабураб гӀарац дуца хӀурул нухда бикьула бугогури. ГӀалимзабаз гьеб абураб мехалъ, нуж вагьабиял рахъун абун дида цо чияс гьедин абуна, мун вагьабияв вахъунищ вугев гьеб жо гьукъизе кканилан абун. Гьукъун абулабги жо гуро, хириял диналъул вацал. Садакъа гьабе, жиб-жиб къой, КамАЗаца бикье, шагьарабазе бикье. Ну, адаб гьадаб бакӀалда гӀадатлъун буссине гьабуге гьадаб гьабулеб жо. Дие гьелъул цо гьитӀинаб выходги батун, гьеб гьаниб бицине бокьун, гьел чӀахӀиял чагӀи абулаб жо букӀан дир доб. Долъие выход батун буго дида, амма цохӀо дида бачин кӀол жо гуро доб. ТӀадкъараб цоги цо чиясе бачин кӀол жоги гуро доб. Цадахъ нилъ киналго цадахъ рекъон гьабунани бачине кӀолеб жо буго. Долъие выход буго гьадинаб. Нилъер росулъ руго. Доб садакъа, закагӀат щолел чагӀазул буго микьго категория. ТӀоцевесев вачӀуна факъир. Факъир вуго жиндир магӀишат боцӀи-ризкъиги гьечӀев, жиндир доходги гьечӀев. Факъиравилан абурав чи. Нищийилан абула гӀурус мацӀалъ. Хадуб категория, кӀиабилеб категория буго мискин. Бедный. Жиндир рукъги бугев, жанив вукӀине бакӀги бугев, жиндир магӀишатги бугев, жиндир зарплатаги бугев, но кинабго магӀишаталъе жиндирго къварагӀараб жоялъе капек гӀарац гӀоларев чи. Зарплата бачӀананиги, пенсия бачӀананиги, жиндир къварагӀараб кинабго жоялъе газихъ кьезе букӀа доб, ретӀелалъе босизе, ретӀел босизе букӀа доб, лъималазухъ цӀалухъ кьезе букӀа доб, рокъобе гьобол чӀана, гьоболлъи цебе лъезе кон-тӀехалъе букӀа. Гьеб кинабго жоялъе гӀарац гӀоларев чи гьев вуго мискинав. Мискинаб категория нилъер росулъ гӀемер руго. Нилъер росулъ буго многодетный абулел семьябиги гӀемерал. Рос хун хутӀарал, ратӀалъун хутӀарал. Рос хун хутӀарал бечедал рукӀинеги бегьула. Ятимал лъимал рукӀине бегьула бечедал миллиардералги. Ятимавилаги абун досие закагӀат щоларо. Инвалид вугин, гӀунспуда вугев чи вугилаги абун досиеги закагӀат щоларо. Досул категория батичӀунани мискинал-факъиразул гъорлъ. Гьел жакъа нилъеца дирго гӀакълуде бачӀараб жо буго, нужеца поддержкаги гьабунани, доб нилъер рукӀана рукъ бакъараб садакъа гьабугейилан абун гьабулеб жоха. Нилъерго росулъ гьабизеги гьабун тӀоцебе главаги, росдал имамги, гьединго кураторги ва гьединго цогиги общественный хӀалтӀи гьабулел чагӀиги цадахъ рахъинеги рахъун, нилъеда киназдаго нилъерго чагӀи лъазе кколелъул. Анкьго-гӀаркьухъе микьи рикьарил абураб, хасуртал чан хозяйство бугеб, Архабашал чан хозяйство бугеб, аб цӀияб росулъ, Архабашил абиларо, цӀияб росулъ абила, цӀияб гӀаркьухъ. Чан хозяйство гьаниб бугеб, Хъутабазда чан хозяйство бугеб, МагӀарухъ чан хозяйство бугеб, кирго рикьарухъун ругелъул. Кинабго списокги гьабун, жакъа гьикъанани жеги нилъер росулъ, жегиги лъугӀун батуларо, чан чи нилъер росулъ вугев, чан 10 сон байзегӀан лъимер бугев, чан 20 сон байзегӀан бугев, чан 40 байзе бугев, чан херав вугев. Гьеб жо нилъер гьабулеб гьечӀо. Гьезда гьоркьосан чан ратӀалъарал ругел, чан рос хварал ругел, чан чӀужу хварал ругел, чан рукъалда ракӀаризе кколел ругел, чан цӀаларав вугев, чан цӀализе къварагӀарав вугев, чан херав унтарав бусада вугев, нилъеда гьебги лъаларо. Жакъа нилъеца Рамазан моцӀалъ баракаталъе программаги лъун, тӀоцебесеб очередалда мискинав чан чи нилъер вугев. Нилъер хвел ккараб мехалъ, капарат бахъуларев чи вукӀунаро, садакъа гьабуларев чи вукӀунаро. Гьелеб капаратги садакъаги списокги гьабун, гьадал чагӀазда рокъобе щвезабила. Рихьдай, кӀалдиса бикьиларо. Сон вачӀарас щиб абилеб? Сон вачӀарас кьуна жакъа кьечӀунани, дос щибил абилеб? Жакъа вачӀарас абула буго, дуца сон бикьула букӀан жиндие щай кьечӀебил абулеб, дозухъаги хӀинкъун. Аллагьасухъа хӀинкъула гьечӀо гӀадатал гьаризе. Гьеб гӀадатал хвезе букӀине, давай нилъеца гӀадат лъела шаргӀалъа къватӀиб бахъинчӀеб. Хварасеги пайда бугеб, чӀаговазеги доласа мунфагӀат букӀунеб. Кинаб? ТӀоцевесеб, гьеле нилъерго росулъ списокги гьабун, мискинав-пакъирав, язихъав, лъимал гӀемерав, садакъа-хайраталде кколел чагӀазул списокги гьабун, нилъер бачӀараб списокалда рекъон нилъер цо чи хвараб мехалъ, дов чияс гьабулебго кафарат бахъун, закат кьезе къваригӀарав чи вукӀуна, доб кьезе къваригӀарав чи вукӀуна, садакъа гьабизе бокьарав чи вукӀуна, гьабулел чагӀаз нилъеда списокалда лъала. Гьале гӀидалъул къо буго. Садакъа гьабизе бокьун бугилан абулеб буго. ЛъалайчӀо лъие кьелеб. Доле нилъер списокалда рекъон гьал чагӀи руго щолел чагӀи. Дол чагӀазул состояние, доб гӀолеб къадаралде бахинегӀан, гьадал чагӀазе кумек гьабила нилъеца. Гьеб ният нилъеца жакъа гьабунани, нилъер битӀун уна. Гьелъие дида жакъа бицунаго, дица гьаниб гьикъизе тӀад ахӀараб мехалъ, гьелъие тӀоцебесеб, гьеб тӀад хӀалтӀи тӀад къайзе, куратор МухӀаммадил тӀад къанани, дов щай МухӀаммад тӀад къала бугеб? МухӀаммадица рикьун жиб-жиб районалда, Юбилейныйил абун, Нефтекачкайил абун, Водникил абун, ЦӀияб росуил абун кирго нилъер кураторал тун руго. Гьадав куратораца росулъуги имамгун церехъ вукӀа дов, чӀахӀиял чагӀигун церехъ вукӀа, полностью списокги гьабун, моцӀида жаниб гьеб жо кӀалъайчӀогон гӀакъуба бихьичӀого гьабизе кӀолеб список. Гьеб списокги гьабун, общий список нилъехъ букӀина, главасухъги букӀина, имамасухъги букӀина, кураторасухъги. Гьадин жо ккараб мехалъ, цо чиги нилъеца росасаго вищун цо чиги тела, цо бакӀалъ чи хвалил рагӀараб мехалъ, нилъер группаги буго, Фаваидил абун, хвалил хабалъун тӀад хвараб. Гьадин группа гьадин чи хвалил абураб мехалъ, дов чиясе ахӀена, ле, пуланав, гьанив вачӀа, нижер чиги хун вуго, нижер чиясул абжо кинаб жо дутӀа къала буго. Дуца жо кибе щвезаб биккун, дуца щвезабе духъ бугеб списокалда рекъон. Гьеб жо нуж рази ратанани, цо нилъегун гӀолъиялъе Аллагьасда цебе бигьаги букӀине, квер борханлъиги букӀине. РатичӀун тела. Аллагьу акбар. Гьелъие нилъеца МухӀаммад тӀад къалахъе хӀалтӀи гьес байбихьизе букӀине, кураторас тӀаса байбихьун, ахиралда нилъеца моцӀида жаниб, гьадахъа жакъа буго нилъер 31 абилеб число, июналъул ахиралда связьги гьабун, МухӀаммад гьикъилеб жо список бала бугищил абун. Гьанже нилъехъ рачӀарал гьалбалги ругелъул гьанир районалъ вачӀараб Исламудинги вуго гьанив дагӀваталъул бетӀер. Гьанже гьав вахъин бокьиларго, цо баркизе цо кӀиго рагӀи салам кьел гӀеб бегьуларо гьалбалас. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, кигӀан ахиралде щун бугонаниги, баркизе бокьун буго нужеда киназдаго гьаб нилъ жанир ругеб Рамазан моцӀги, Аллагьас баракат-рахӀматгун нилъее бачӀарабги батаги, нилъеда лъала кинабниги авал бужалъул ахирги букӀуна. Гьаб Рамазан моцӀ нилъее байбихьараб гӀадин лъугӀинеги лъугӀуна, лъугӀун тӀаса унаго нилъее баракатги нахъе тун унеблъун батаги гьаб моцӀ. Гьаб моцӀги нилъеда лъалаха, диналъул вацал, цере-цере соназги бихьун бугелъул нилъеда гьаб. Гьаб моцӀ буго гӀажаибго баракат жаниб бугеб моцӀ. Аллагьас нилъее рахӀматун кьураб моцӀ буго цогидал моцӀаздаса. Гьаб моцӀалда жаниб нилъее гӀибадат-гӀамалалъе бигьалъи гьабун буго. Гьаб моцӀалда жаниб нилъеца ракӀбацӀцӀадабго байбихьараб гӀамалги Аллагьас нилъее гьаб лъун хадуб продолжить гьабизеги бигьа гьабураб моцӀ буго гьаб. Гьаниб кутакалда гӀезегӀана нилъее вагӀза-насихӀат гьабуна, бицана. Нилъеда тӀадаб жо щиб жоха? Нилъее бицараб жоялда нахърилълъин буго. Жакъа нилъеца хал гьабеха, нилъер дин, нилъеца абула, нилъер дин щибан гьикъанаха, ислам бугин абун. Ислам абураб рагӀиялъул магӀна щибха, диналъул вацал? Ислам абураб рагӀиялъул магӀна буго мукӀурлъи. Нилъеда тӀадав вугев чиясе мукӀурлъи, тӀоцебе Аллагьасе, хадуб аварагасе, хадуб нилъер тӀад ругел имамзабазе. Жакъа нилъер имамзабаца вагӀза-насихӀат гьабул буго, битӀараб хӀакъаб нух малъула буго. Нилъее хутӀараб жо буго гьез бихьизабураб нухалда нахърилълъи. Гьез бицаралда нахърилълъичӀого, нилъерго гӀакълуялда, дие гьадин бокьун буго, доца гьадин буго, гьадис буго, гъодис бугон абун бицун, нилъецаго гьабураб жоялъул Аллагьасда цебе нилъецаго жаваб кьезе ккезе буго. Имамас абуралда гӀамал гьабунахъа, имамасе килищ борчӀун бигьалъи букӀин буго къиямасеб къоялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб имамзабаца малъарабги гьабун, хӀакъаб нухда ритӀун чӀезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже гьав росдал имам МухӀаммадихъе кьела рагӀи, гьас гьезабго рагӀиги гьабун, кӀалбиччала дугӀаги гьабун, кӀалбихьила хӀалакъ букӀине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял росдал жамагӀат. Баркала буго киназего, тӀоцебе гӀолохъабазе, ахӀараб мехалъ, ахӀараб бакӀалъе рачӀинеги, цинги малъараб жо тӀубазеги кумек гьабуралъухъ баркала буго кӀудияб. Амма цо гӀолохъаби рихьидал, цогиязе хӀалтӀица хутӀуларо. Гьариб буго киназдаго хадусеб разалъ, цо тӀадкъараб хӀалтӀи малъараб мехалъ, цохӀо чагӀазда тӀад течӀого, киназго цадахъ бахъин гьабизе. Ай, гьаб мажлисалъул гьаниб гьабураб лъикӀаб гӀамал киназего баракат щвезе. ЦохӀо чагӀазе гуреха, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абун буго, нужеца къец гьабела сундулъ? ЛъикӀаб гӀамалалъулъ. Ай, гьаб хирияб мажлисалъулъ гьалъул рахӀмат жиндиего щвезе бокьарав чиясе, гьаниб цохӀого цого чагӀазда тӀад къараб хӀалтӀи течӀого, бажарагӀанщинав чи бугелъул бугеб хӀалтӀиги тун, росдал гьабулеб данделъиялде цодаб хӀаракат бахъила абун. Аллагьас киназе кумек, тавфикъ кьеги нилъее, киназего ккураб кӀалаги, бараб тарахӀаги къабул гьареги, базеги кквезеги тавфикъ кьеги Аллагьас. Гьаб дугӀа гьабилалда цебе цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго, хириял диналъул вацал. Нилъер Хасавюрталда букӀараб городской районе кӀудияб ифтар гьабулаб букӀана, нилъер мажлис букӀана. Гьеб бакӀалда гъорлъ нилъер гӀолохъаби гӀахьаллъана, гӀемерал чи нилъер чӀахӀиялги гӀахьаллъана, гӀолохъабиги гӀахьаллъана, гӀисиналги гӀахьаллъана. Гьезие кӀудияб баркала кьезе бокьун буго, Аллагьас азарилде бахинабеги. Гьаб Рамазан моцӀалъ нилъеца гьабураб хирияб гӀамал, аварагас абулаб буго, суннатаб гӀамал фаризаб гӀамаллъун лъугьунила абун, гьединаб кири щвелила абун. Фаризаб гӀамал гьабунани, 70 фарз тӀубанани, 70 цогидаб хатӀбараб гӀадин букӀинила абун. Гьединаб кирилъул хъван бугеб жо бугелъул, хириял диналъул вацал, кӀудияб баркала буго, къварагӀараб къоялъ ратулел гӀолохъабиги руго нилъер, Аллагьас азарилде бахинабеги. Цо-цо жо букӀун нилъер, кидаго ахӀараб мехалъ цого чагӀи рачӀуна, цо-цо цогидаго гъорлъ гӀахьаллъанани, цого чагӀи рукӀинчӀого, цодал дозие поддержкалъе, цодал цӀикӀкӀунги рачӀана лъикӀаб букӀина. Ил дураса лъугьараб мехалъ дихъе аскӀов вачӀун, муфтияталдасан вачӀарав чиясги, администрациялъ чиясги абуна, гьаб артулух рукӀараб жакъа нужер кинабго футболкабазда артулухила хъван букӀана. Гьал артулухалда, машалла, гӀезегӀан кӀудияб хъулухъ гьабунила гьал, кидаго гьадин хӀалтӀул чагӀищила нужеца нанимать гьарул чагӀищила абуна цояс. Нанимать гьарул чагӀи гуро, Аллагьас гӀоло вачӀарал чагӀи ругин абунаха. Гьеб уже нилъер цӀар ун буго кирго ратарал чагӀи абун, кидаго ратар рукӀана бусурбабазеги, диналъеги, гӀалимзабазеги, гӀелмуялъеги, гӀадамазеги хъулухъалъ ратар рукӀана, Аллагьас тавфикъги гӀумруги кьеги гьедин ратизе рукӀине кидаго. Нилъеца гьанже цо дугӀа гьабизе буго, диналъул вацал, кӀал биччалаго гьабула дугӀа. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت ولك أسلمت وعليك توكلت ورحمتك رجوت وإليك أنبت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. يا واسع الفضل اغفر لي. الحمد لله الذي أعانني فصمت ورزقني فأفطرت. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيامة وأعنا عليه والناس نيام وأدخلنا الجنة بسلام. يا عظيم يا عظيم، أنت إلهي لا إله غيرك، اغفر لي الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بحرمة سر سورة الفاتحة. حبيتك من قلبي وما أنسى أيامك، نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي، شلون أصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني، أنا اليوم أترجى وأطلب ما تنساني. حبيتك من قلبي ما أنسى أيامك، نار الشوق عاميني وانت بتروي